Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Riki Nuruta dengan NPI 14620000100 dari mata kuliah Grafika Komputer. Di sini saya akan menjelaskan beberapa dari source code P5JS untuk output seperti ini. Yang pertama, kita membuat variabel value dengan nilai 0, kemudian variabel image nantinya untuk menyimpan foto ya. Kemudian kita akan membuat function setup. Di sini kita akan membuat ini background dengan ukuran 550 dan 450. Selanjutnya kita akan membuat function preload. Di sini kita akan bisa memuat foto menggunakan load image. Ini nama fotonya. Ini dimuat pada variabel image img ini. Selanjutnya di dalam function draw kita bisa membuat shape atau bentuk-bentuk dari gambar yang akan diinginkan. Yang pertama, kita akan membuat warna background yaitu 220, yaitu ini abu-abu. Selanjutnya kita membuat tembok menggunakan rect atau persegi panjang pada x-nya 0, y-nya 0 dengan panjang 550 dan lebarnya 350. Selanjutnya kita juga membuat jendela ini dengan warna hitam, kemudian menggunakan persegi atau rect. Kita membuat dua, yaitu di dalam dan di luar. Ini nantinya berwarna hitam apabila kita komen gini. Nah, ini yaitu pertama warna abu-abu, kita tambah rednya dengan warna hitam seperti ini. Selanjutnya kita akan membuat TV. Saya membuat TV menggunakan red untuk memberikan batasan pada foto nantinya. Selanjutnya kita akan membuat rect ini dengan x-nya 400, y-nya 323 dengan panjangnya 13 dan dengan panjangnya 13, lebarnya 25 dengan stroke weight atau ketebalan 1. Selanjutnya kita akan memuat gambar tadi pada image.img dengan pada koordinat 251 dan 150. Selanjutnya kita akan membuat jam, yaitu menggunakan package jam pada P5JS, yaitu ini horse kurang lebih. Kemudian ada menit untuk menunjukkan menit dan second untuk menunjukkan detik. Selanjutnya kita berikan stroke weight-nya, ketebalannya 3. Kemudian kita akan membuat elips atau lingkaran untuk membuat jam dinding ini pada koordinat 350 dan 60 dengan ukuran 100 x 100.
Di sini kita akan membuat line atau garis untuk jam. Untuk push ini adalah batasan dan pop adalah pemisah. Setiap ada push harus ada pop agar nantinya bisa terbaca. Selanjutnya ada translate. Translate ini digunakan untuk melakukan perpindahan pada koordinat 350 dan 60. Selanjutnya kita akan merotasi menggunakan mils dan radiansnya 2 dengan warna hitam. Kemudian kita akan membuat line-nya. Selanjutnya kita akhiri dengan menggunakan pop. Maaf, itu untuk menit, ini untuk jamnya, kurang lebih sama. Kita hanya berbeda pada radiansnya, yaitu pada jamnya sama dengan 1 dan menitnya radiannya sama dengan 2. Kemudian detiknya kurang lebih sama, tetapi radiansnya sama dengan 5. Kemudian kita berikan poin atau titik pada jam di sini di tengah dengan koordinat 350 kali 60 dengan ketebalan 2. Selanjutnya kita juga membuat jam waker ini agar nantinya bisa menampilkan waktu sekarang. Nah, kita menggunakan rex atau persegi. Selanjutnya ini digunakan untuk pada sisi-sisi persegi. Jika kita hapus, ini sisi-sisi akan berubah. Kita kembalikan. Di sini juga ada fill atau warnanya sama dengan hijau. Kita buat. Selanjutnya kita akan memberikan teks pada jamnya, yaitu ini memberikan ukuran pada teks, kemudian memberikan style. Selanjutnya kita akan memberikan teks pada jamnya, yaitu 12 dengan koordinat 343 kali 20. Selanjutnya teks dengan teks 3 koordinatnya 389 dengan 65. Selanjutnya teks 6 345, kemudian 105. Selanjutnya teks 9 dengan koordinat 301 kali 65. Selanjutnya kita akan menampilkan dari jam waker tadi dengan ukuran teksnya yaitu 14. Kemudian teks stylenya italic dengan warna hitam. Di sini kita teks, di sini time ini adalah variabel tadi. Untuk ini variabel time kita akan mengeluarkan di dalam teks di sini dengan koordinat 60 kali 327. Selanjutnya kita ada function double click. Jadi apabila kita klik pada jendela ini 2 kali, ini akan berubah. Nah, seperti ini. Sekian dari saya. Apabila ada salah kata, saya mohon maaf. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.